Wahala for people wey dey put their mother name for their property. Hello everyone, how you guys doing? Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location whereby you are watching this video. Guys, if you know you've not subscribed, so my Facebook, my YouTube channel, it's Mama Didi Canada TV show. Please do subscribe and hit that notification bell so that anytime I upload any video, you will be the first to notify. God bless you all. So guys, in today's video is about this our brother wey dem dey call Akim. When his wife divorce, he divorce am. The divorce no be only divorce, is to him collect all the property wey be say this boy don work for him entire life, my people. As I dey talk so, my people, fear women wey their eye open reach back. Any woman wey be say e eye open reach back, any woman wey be say e no wan suffer follow any man, any woman wey be say any good thing, e dey always dey collect am from that man. Any woman wey e like to sit down on top of women, na dem get this video today. My people, as I dey yarn una so, no be small for the industry, and I get some audio to play for you guys to listen to see wetin this girl wey be 34 years old. This boy is just 24 years old, my people. They say age is number. Me, I no get problem with age. But if e be say you come marry person wey reach to born you, and the person come dey manipulate your life, you need to open your eye. My people, this boy is a billionaire. Like this boy get everything. My people, this boy, this one go to some children, and this video, I'm gonna sit my children sit down. Hey, my people, if you know say you be woman, you dey watch this video, your children, they dey into activity and they are making it. Please show them this video. Show them this video. Give them. I'm gonna sit my children down. I'm gonna teach them everything about this thing, because the way this life dey go, some women are called from the pit of hell to reap where they did not sow. Which me, Mama Didi, I no go put hand. I must advise. My people, this girl, she come marry this boy because of property. No be say she marry this boy because of any other thing. She come because of the property, my people. God so kind, this woman come divorce this our brother. This our sister no know say all the property wey this our brother get, no one dey this our brother name. The only money wey dey our brother name na only 100,000. My people, as I dey yarn una so, as this our sister say make him divorce, they come say okay, make dem will the property give our sister. Come will property, na e become gas. Na lawyer tell am say this man so, he no get anything o. Na so our sister shock. The thing shock her, let our sister say, eh? This man wey get this blah blah blah, na so he dey do this, na so he get this, na so he dey earn this every month, na so he dey get this kind of money. Na so this our sister shock o. As we are yarning that time, as I dey yarn una, hey, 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 khaki no be leather, leather no be khaki. This our sister, now, her life don dey miserable. I go dey play some audio for una. Make una listen to this audio. Make una listen, because this life, and I talk am just now, as many women watching me, please show them this video. Give them this advice, because this time wey we dey so, we don really have a lot of women, they don't really love men. Na only this time we dey see real love. There's no love anymore. The only love wey dey right now na love of money, and it's not supposed to be like that. You will see all these women, they go with men that wey don go fame. You see some boys wey dem go see say this girl dey do social media of a thing. This girl never marry. The time wey she dey look for boyfriend, she no even get. But when she don fame, she don dey go viral. You will see a lot of men are coming. They want to marry her. Also with me is vice versa. My people, why I dey happy for this matter? Why I dey happy? Forget say a lot of people say, "Mama Didi, why you go happy?" I dey happy o. You know why? I get boy children. I get girl. Even no woman, even now. So why I dey happy? Because wetin this boy mama do, the way they help this boy. If not, this boy for this street as we dey talk now. Una know say we get lot of people wey be say they get money, wey be say they divorce. Tomorrow na street na they come dey. They don't have home of their own. The woman go collect everything. So guys, and this one go to another one. Una see Korah own too, the way that one happen too. So let's listen to this our brother when he dey talk. Let's listen to am. The advice when he get for them. Let's listen, guys. Name of Jesus. Let's pray. Marriage will not be like that of Hakimi. Watch this video and I will come back. Let's listen. Divorce is a Ponzi scheme. In 2014, did you know the women that made it to the 100 richest list, only two made their money with their own skills? The rest, the other 98 women, divorce. Stop the cap. You ain't out there grinding and getting money. Y'all are marrying dudes. And after they've put their sweat and equity into thinking this was forever. Exactly. Following the 80% of women are the initiators of divorce rule, y'all ran out there, got divorced, and then took that man's, half of that man's money. Exactly. Alienated from his children. Stop the cap. You ain't build nothing. You came to steal and destroy. Una hear am? Now, so let's listen to that na wetin one man talk, and some people might feel like I am being very, very biased. Listen to another. So I want to play wetin woman, married woman. One, you get, there's a married woman's perspective I heard. This woman is married. I heard her perspective to this situation, and it didn't touch me. So before I talk, go watch woman. Woman, yeah. Now we Let's listen to watch this the video. Woman. This one, Mama, please talk about Akim and his wife. Wetin I want talk about Akim. Akim is an African man. Morocco, Moroccano, Moroccan, not Africa. African men, if they knew they come up, especially those 16, 17 years, they quick touch money, it's their parents' name that is in their property. It's not a new thing. It's only 24 years old. And the woman wey he marry is 36. The woman senior am with 12 years. You see, for me, I no get problem with age or whatever. It's okay. But wey be say the woman is planning fast, like she dey fast, she wan collect everything. Na there me I get problem. Let's listen to her. Yes, my dear. And you see something. The guy na big footballer. He dey play for big football team for France. You understand me? Him mama just kuku say, "My pikin, you know say, you understand, whitewash Western world, the country wey una dey. Just kuku leave my name for everything." I don't know how they take plan am, but if you look at it, 24, this guy 24 years for Africa, fear no let you bring carry toto come as you won't die. You understand me? Say you can't get money. It's an African. No be lie. You see, wetin Ekia Queen talk so is in a very one, very good one. How can a 24 years old boy carry wife come say he wan marry for Nigeria? It's not possible. Eh? You wan try am? You don get your house. You don get everything. You dey work. You get anything. So that is that. It's not possible. Now, mommy name me property. I have the siblings till today, till tomorrow. My papa dey UK for here. Him name still dey their property. Yeah. You dey hear me so? They use papa name take buy land, use papa name take build house. I don't know about the teenagers wey we get these days, all these 20 years old, I want to buy car, I want to carry toto. I don't know That's about why we need to show this video to them. Their father and mother's name, na dey dey property. Akim is an African man. What do you expect? Oh, you want it to Western world? You think say na your Nigerian brothers wey don play football, some other go marry oyibo, forget their self, oyibo carry property. See, divorce na big thing. Exactly. Some men dey, once they divorce, they dey sleep train station. Exactly. You dey hear me so? Woman go collect house from them. They dey ordinary ground. Abeg o, I get pikin and I get toto. You understand me? So I no dey support bad thing. 3 years in marriage, say they accuse the guy of rape, you wan run. Madam, accuse my husband of rape. No be say guilty of. My people, una dey hear am. The reason why this woman seek for divorce, this 38 years old woman seek divorce for 24 years old boy, be say e say the boy rape am, e husband rape am. That one sweet, eh? That one na be we call akpoi. Of rape. They accuse my husband of rape. I want to leave in marriage. Are you crazy? You are looking for money. Is it you that set it up? Stand by your husband first. Yeah, that's okay. Why you see a lot of them. It's not guilty until proven guilty. You feel me? If he's guilty, bad you also you be rapist. You are a rapist. As far as he hasn't been proven guilty. They don't want to join the man to grow, but when they see, just like Judy Austin, the Akuna Kuna and the wetin call am, you understand? The time when the man never be anything, Judy Austin was not there, but now she's coming out to come and reap where she did not sow, bringing another I sit down your pata for my matrimonial bed, dey wait for court result. You feel me? So I don't like all those. I want to divorce, I want property, I want half of it. No, mama's, in fact, I don change my mind. As I turn millionaire like this tomorrow, I dey put my papa name for my property. See something. This one open my eyes. Suffer. Hey, my husband no rich when I no rich. Since today now, we come get big money. Wey if I carry house, you no go cry. He carry house, I no go cry. You know why? We suffer put together. Comot eye for wetin you no get. Exactly. When the mama dey carry am go football training, you were not there. You were not there. Sit down on top the money, enjoy yourself, collect am, leave your name, till death do you part. Whenever you like, hand over to your son. He's still a small boy. Na so. Una don hear wetin man talk. Una don hear wetin woman talk. Okay, now this situation dey affect people differently because some women are saying, why will a man be doing that? Some women and some ladies are angry. While some women are hailing the man, while some men are angry with the man, some men are hailing the man. So now that something wey don divide people into different parts. Some people support, some people are for, some people are against. Yeah. First thing wey I want to talk be this: life is not black and white. Okay. That's my first reaction to this situation. Life is not black and white. What does that mean? What that means is there are exceptions to every cases, exceptions to every circumstances. Do you understand? For Benin, e get one boy wey buy property, Benin City, Edo State. He buy all the property for him mama name, and him mama born children. No be all the children no be the same papa. When him mama die, the half brothers and sisters came and said that the mama get property. They share the property among about six children equally. Wetin the boy buy the mama name, they share and they sell the motor, share the money. You see, huh? So the boy got about 15%, I mean 20% of 15% or so of wetin he buy with him name. So you never see wicked brothers and sisters or wicked. You know say that one dey happen for Africa. This one we're talking of, we dey talk about abroad. This is not Africa, okay? Even though him mama, this boy put everything for him mama name, eh? When the time come, there's a write up. It can't happen. They say something write up wey be say na this boy get this thing. He only put him mama. He can sue his parents. He can sue his siblings for that. Okay, so that one is African mentality. This is not a Weibo mentality, bro. Thank you so much. You never see wicked brothers and sisters or wicked mothers. Now, not all mothers are good mothers. Not all wives are good wives. You see, there are good wives, there are bad wives. Exactly. There are good mothers, there are bad mothers. Yeah. I don't know if I'm communicating. So, if favor Hakim, no mean say e go favor you. Some of una, una wife be the angel wey dey una life, no be una mama. Na so. Some people, both mama and wife na angel. So for some men that are very unfortunate, both mama and wife na demon. Yeah. So don't now think that it's a permanent. You cannot engrave this particular action of Hakim on stones. You cannot make it permanent. That's my take. Now, secondly, when it comes to the issue of marriage, this is the end time, the last days, and the family is the strongest. It's the smallest unit of life, but it's the strongest. And Satan is after the family because he knows if he can get family, he don get society. So we are in a generation where the end time agenda of the forces of darkness is to destroy marriages. Yeah. Do you understand? So all this is when it happened, you know, there was a case of a gospel musician, Osinachi, the husband beat her to death. People begin to fear marriage, you know. And then another story came up of a popular Nollywood actor, Yul Edochie, married second wife. Women begin to say, "Why should I struggle with a man?" They begin to fear marriage. Now the story of Akeem don come now. Na to fear marriage. You see, so all these things that are going viral, it's just to make people afraid. Marriage. No, we're not fearing marriage. This one is about how you can open your eyes to see the good in it. And if maybe you get good mother, you get good father that can take good care of your property, I don't have problem with that. And there's gonna be a record on it that says I own this property. Yeah, it's so simple. Of the institutions of marriage. Satan is trying to get people, therefore, they try to get people to a point when they say everybody go decide to be single father and single mother. Because he knows that children raised by single parents, there is a high probability of them being influenced negatively. You see? So Satan get agenda. All these stories that they happen now, na just to, marriage is not for unbelievers. Okay. Apostle Paul called marriage a mystery. He said this is a mystery. That Apostle Paul said, when you get married, it's a reflection of the church and Christ. So when you marry a woman, what you are saying is, Guys, how una see this whole matter? For me, this video showed to me that I should be wise. I should keep my kids. I should put this. I should sit my kids and show them this video. You know, as a mother, as a good mother, I'm a good mother. God forbid I can't do that to my children, and God forbid my children are in that position. I can help them out, and when the time come, I'm gonna give them back everything that belongs to them. And we're gonna write something down that this thing belongs to my son, so so name and so so name. You understand? Please, mother, always stand for your children. Don't stand for them because they have money or whatever. Always love all your children equally, and you will see everything. You see, this woman, she did an amazing job, and I give her kudos for standing for her child, her son, 24 years old, that got married with 38 years old women. And she not say no, say you no fit marry the woman. She allowed them to marry. But today, what happened? So, and the woman no even know wetin happen. All her own be say, all those wealth, all those money wey the man dey collect, it belongs to the man. And she finally find out that there was nothing like that, because na the man go dey meet the mama say, "Give me this," before him mama go give am access to it. So guys, what do you think about this video? And if you know you've not subscribed, please do subscribe. God bless you all. Love from Mama Didi Canada TV show, all the way from Canada. Please, one more time, share this video with your children. Sit them down, talk to them. And if you are a good mother, please do the same with this, what Mama Akim did. Do the same, okay? And you will love it. And if maybe you are a woman, you like to eat where you no sow, you like to reap where you did not sow, this video is for you to change from your way. If you know you don't love the person, don't go into the love. If you love the person, go inside, okay? God bless you all. Remain blessed. Love from Mama Dede Canada, all the way from Canada. I love you all. Remain blessed. Bye-bye.